Joy Baby Randy, ni Salvador Irenia, Robert Ronald Ronaldo, Ricardo Margarita Valentino Teresita, Dominico Nestor Marcial Sabina, ni Dominador Abelina Elvira Ferdinand Elena, Icaralua da Alfredo La Rosa Alejandra Roberto, Godofredo Laila Conchita, Felipe Cirilo Siding Usyang Kerina, ni Tiborcio Castillo Jr., ni Gilbert Medellin. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at Dakuma kada kayo. Iraman tayo kay kararagan ti special intention ken pagyaman ni Abelino Lafrades, ni Pinky Jane Bartolome Biag, ken Romy, kastamat ti panangikakaasi dagiti karkararwa, dagiti amin nga pimusayan, dagiti dimawat ti tulong tayo may karkararat kadakwadan. Ita nga aldaw kakabsat rambakan tayo ti piyesta ni San Lorenzo Ruiz. Dagiti kakadwa na ni San Lorenzo Ruiz iso ti muna nga Pilipino na naideklara nga santo tayo. Babaan ti pamati na balin ang martir. Impakita na ti kinatibkat ti pamati ti Pilipino. Dawatan tayo ti panangibabaet na tamadaan tayo kumati na putput no na ununag ang pamati. Pagbabawyan tayo karon dagiti basbasol tayo. Tapno may karita ang makiranod kadagiti na santon ang misteryo. Sika ana ibaon tapno paimbagan dagiti puso nga babawi apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Sika asito tugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabagat na kami apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Tumararat tayo. Diyos nga amami iti uneg ti pagariyam nagasat dagiti adtong palasipukod iti pagayatan iti baet dagiti pan nakaidadanes ipaayo mo kadmet kada kami tinaen mainilan apan nagturod mi tinted mo kas inted mo kin San Lorenzo Ruiz ken dagiti kakadwa na martires iti kasta makapudno kami iti panagserbi mi ken ka ken iti padami a tao gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios isa magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti libro ti kinasiri.
At dagiti nalinteg ti panalaknib ti Diyos, ket di danto ag sagaba iti panakaparparida. Biddot ken minamaag ti panunuten amatay dagiti nalinteg a tao, ket nakamamak ti kinadakes ti papatayda. Pumanaw da iti sidong tayo, ngem saan agidigra ti papanaw da. Kinapudno na si tatal na da nga aging inana. Iti imatang dagiti tattao, nalabid, anadusa dangem lagnam na nabada, nga agbiag iti agnanayon. Awan ka esesan dagiti panagsagabada, no idilig ka dagiti bunggo na maawatan danto. Ninebneb ida iti Diyos akas iti balito, iti pagtunawan, ket napaneknekan na amay karida ken kuana. Inawat na ida akas ti panangawat na kadagiti daton anak mapuura, dagiti agdaydayaw ken kuana iti sango ti altar. Intun umay ti Diyos amang ted iti bunggo na dagiti nalinteg. Gumilgid ayad danto akas iti nasindyan agarana. Amanguran kadagiti managdakdakes. Ito rayan danto dagiti pagilian ken tattaw ket tinto apo ti ari danto ti agnanayon. Isudang agtaleg iti Diyos ang maawatan danto ti kinapudmo dagiti dalang. Isuda amang talinaed anapudmo agtalay na ed danto ken kuada iti sidong ti ayat na. Agsipod ta nasaya at ken manangaasi kadagiti pinili. Ti sao ti Apo. Kadagita imam o Apo italek po tay kararwa. Sika kumati taklil ko ket ikanawanak. Sika kumati salinil ko ket ispalen na. Sika titaklil ko ken mangsaraknib kanya. Kas inkaring idalan ket iturong na. Kadagita imam italek ko to'y kararwa. Sikanto o Apo ti mangisalakan kanya. Ta Diyos ka ang mapagtalkan, agrag ken agrag sakak to, gapu iti di agbarbaliw nga ayat mo. Addaak akanayon iti aywan mo, kadagiti mangidadanes kanya, ken kadagiti kabusor ko. Isalakan na. Kaasyam ka dito'y adipen mo. Isalakan na, gapu iti di agbarbaliw nga ayat mo. Pulentay ti kagarian ti Apo, tas maidagan. Ket amin ko maitek ko kentan. Ti Apo at nakumagada kayo. Ipanagay waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na ibagat ti putlo kada kayo. Saan nga umado ti maysa a bukel ti trigo no ti marigrek iti daga ket matay. Ngem no matay agbunga iti ado. Ti agayat ti biag na mapukaw nanto. Ket ti gumora iti biag na ditoy lubong, sa limet-metan nanto ti biag nga agnanayon. Ti si asino man nga agserbikan niya, masapul asuruten na, tano sa dino ti yan ko, at danto met sadya iti adipen ko. Ti si asino man nga agserbikan niya, padayawan to ti Ama. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Lembaga rabi itay amin Apo. Condolence kada kayo imbagak iti nga nagdagbalbalak nga matay tat na nakabakasyon na iuray yo kunak dimat na kauray ni Auntie na ganan. Fatima, may paymat na ki full pilgrimage niya, kan batay niya. Amen. Nala nga balik kararatan tayo.
Kung di jayan iti mayatan ka, kalpasan nga nagpilgrimage, kalpasan nagkararag, natay. May siguro na kalpasan timisa ka, nakakomunyon kayo ka, at damatay. Sabi na pipita ka kung komunyon mo, nagagayat niya sa ka, dapat na siya, pwede sa king kaawang mo kumaya. Nadapat misyon tayo niya. Piyesta ni San Lorenzo. San Lorenzo Ruiz, may isa tinakanonize, imbuna nga ka nakanonize, nga martir tayo, nga santo tayo. Ti santo, no kalakuman ni San Lorenzo, inandal na tibiyanda, indeklara ti simbaan, ti Romano Katoliko, na simbaan tayo, nga agbalin ka martir, sa tiya canonized saint, kunana. Umadamo na dagitay sa santo, nga anong kuna tayo, nga nalintag tibiyanda, idi si bibiyanda, pinakapudno damat addakin ni Apo Diyos ipirupan-rupa kasi na mabaling mga nang uray ni Apo niyo kung nalintig tibiyag na addan iti Diyos na ipirupan-rupa mabaling mat nga santohan tayo laan nga ammo kaduduwa pa ilaong tinideklara nga santo tayo is kinajimesa go Pedro Kinasab, may pa amaw. Ni ilaklakad tayo pa ni Bishop Alfredo Versosa na kalugaran tayo, di ka matikaragan sa ikakaragan tayo, tagabigan, ng obispo, ijay lipa, na barbaring, at ang samot muna, itibisayan sa naparapartak sa Japan, nagnadigyan nga isa nga, yak amutin na lipatak na ganadiyan nga ilaklakad dan, naparapartak sa tiba na development, di Japan nagnana, di pa nagsantuna, kani ako Versosa ala barbaring no maka pasanto tayo mo kani Pedro Calungsod kani ni San Lorenzo Ruiz taga Manila taga Bisaya ni Pedro Calungsod katikista isuna ni San Lorenzo Ruiz may isang religyoso na kuha ibiyag na panagnakanan tata obispo tayo barbaring nya kini San Lorenzo Ruiz ti kabibiyag na religyoso Chinese ti tatang na nangasawa at pamilya ti isuna religyoso na laing naawagan pa isuna ti iskribar tapos lang kumapagsasurata na ti Espanyol na pintas ti surat na di tamo tinagkontraan min at ti surat ko ka kore ni Apo Diyos kan na maawatan na ti surat ka sa ako na sa isaya akong no exam namahawatan ni DJ Mestro. Kaya tatante amuyo ti napanang ni Simorot apay nga Simorot ni San Lorenzo nga napan nag-mission iti Japan intugot dagiti Dominicano. Apay nga intugot da gapot ti maysa nga pasama nga pabasulod da iso na timatay ti Espanyol. False accusation ko nada. Katapno makailiklik intugot dagiti missionary iti Japan pabasulod da timatay. Nasakit aparakan niya na, pamilyado isuna niya. Narigat ani niya itakularan na iliklik na pagsigmuro. Nang ditay amo, ijay gayang ti pagsantuan na. Taapa, ijay dyan, ampay mat nga katoliko nga lugar idi, basit pa'y wala kang ti Kristyanismo, ampay, awang pa'y unay. Natiliw da isuna nga, kadali ka kadwana, nagmismisyon, nga mapanay waradawag ti kina Kristiyano kanya tinaramid da imbitin da isaka na insaw-saw da iti bubon sa daerwa isaw-saw da iti bubon sa daerwa kamuyo ti ko na dagiti San Lorenzo no i-deny mo tapamatin no talikudang tapamatin mga Kristiyano agbiat ka kamuyo ti nakapinpintas ng imbaga ni San Lorenzo iso tinagda di balikas na ko na itibiyag ko para laon kini Apo Diyos ta religyoso isuna na lang Santo Rosario devosyonado kakunanan na maadnaanak pa iti rinibribo abiyag itad kontrol ta among kay kuana na imarka iti panunot dayjay dagiti ng torture kanya na aging gana nga natay aging dayjay nga balikas na ti nangi nabati nga pagsauna aging gana tatta dagdagan tayo pala ang basbasaon tayo dahil takbalikas ni San Lorenzo. Kaya di ko how many years and di ko na i-declare nga santo ka po dahil pamati. Kano kitaan tayo makabasa. Kaya muna, nasakit, kanya tinasakit.
napabasol timatay. Siyempre pamilyado, kala ko makan na tayo, may babae hindi pamilya. Marigat, matiliw ka, patayan na ka mo. Iso masimurot. Ngam na ang Amerisan tayo, anya nga taday di pang nakapabasol na, wagas nga tanin, stop no, maideklara na ti pangmakina. During the event ay di pagpapasulod tayo so natilingon tayo so naparakan niya na dahi dyan. Ngam isong magayang ti, rumuran na di pangmaki. Isong makalamukit kita ang tayo tibiyag tayo kasi yung gaduma niya. Ti pang nakilangan ni Apo Diyos kanya tayo gaduma na sakit. Haantay pala maawatan. Yung gaduma, ikan na tayo ti pangnubok. Nagpintas di ko na na Facebook. Niya di ko na na Facebook. Tagalog magamit na anak magamit nga nalaing na Tagalog tapi Tagalog ko konti lang. No, di lang gamit Tagalog ko konti lang. Ko na na di Facebook. No adda di time machine ko na di niya mabalin di adda ko na idinga time machine niya. Jadi pag suglian na di biyag mo, kala ko may 1800 pasuglian na diya. Ko na adda time machine kaya mo ka din niya isugli ti biyag mo tapno dagiti basol mo, dagiti kamalin idin ka, haam mo nga uli tanin ko na nagigawang Tagalog di pa nakaibagana. Kukuna na mo lang, no siya kaan ko na apaya, dagiti kamalin, dagiti basol, na naaramid ko, iso tinagbalinak na nagnakamak kumain Ilocano. Nagbalinak amateur, nagbalinak na simigla, ada na adal ko iso mo nang hanga pagbabawyan dagiti kamali kada basol kano gaduma iso tinagnakelman na kunana kawon mo kakagsa ko gaduma kas jenmod kanya tayo ni San Lorenzo ti panakilangan na kanya na napabasol iso nga inutugot dagiti Dominicano na pagdudya pa kano gaduma kasi kanya tayo adi dagiti nasakit pasamak ti biyak tayo nakabayatan ti maararamid haantay pulos maawatan. Ano na kita kanya-kanya problema kanya tayo. Da kayo, siya, datay amin, kanya-kanyang pakarigatan. Kinugad-duma, dari sakit tayo nga, agri-reklamo, ay, apa, agrigat bigyan. Nagabrutak sa laanan. Ay, apa, kaslamot niya, sarasarita, pinagabrog niya ikik. Kaya kakabsat tayo nga dadyay, ala apo, nagda akwarta, ng dayarigat tibya, da kayo magkat ka na ng ayang tibya. Mabalin nyo lang, kikinuto ko dati kasi may kasano kayo sa isto. Isuda masano ka kaya? Limanan ko, nagdadadyay nyo yun. Handa mga mabalin nga aglib ti makabulan, taga pulakan niya, ay ato ko, nablok na na. Nagkanaawang di ko anda, nagyang katuyan, nang ipapulot kang tukanan. Hindi mga rebat, alimuto na ipapapulot kang tukanan, nung numumot iya ayanda, agbagkit di panahon iyan. Nag-hitway na nagapulot, among itong tiruwar di kapulot, itong bigat naglamot. Makabad trip. Agtuturo ako diyan may sa ako, nyati ko na agbuy-buya ako ng kamulagan, tintunukan ko na, makaaw-aw na ko. Wag aja ada kita kakabsat tayo ta mayat they love their job mayat mati ko ada numudat duma dajay adu ti complain tayo ura isuda adu matirigat na numabalbalin na anda ko mahamot nga sarangot anda niya klase di biya adu amin tayo haantay maawatan di biya tayo gaduma iso mo gaduma mayat kada dagiti sa gabasit lang na panubok ti biya tayo ala, akong komplain tayo. At dalabasit sakit mo, ala, kas nalasikan ti kadadagsanan ti problema ni tinubo, tarupa, drawing ni Michael Angelo, ti karikot na. Nanugit kita ang tayo pari-parihos, adda amin pakarikotan, adda amin pakarigatan. Ngam no alaon ti positive na dayjay, kalaki na San Lorenzo, nagdakal ba ka problema ka, pagkasulan na ka, isumun nagsantong na, di tayo amo, agas laro mo niya po Diyos tapno agnakon, tapno tumangken, tapno tumibker, day tanga puso, day may nagayem ko, umay. Kunakan niya na, ado ang problema, kano
ibagak dagiti amin nga problema dagiti magibagbaga kanya at nalagan at problema mo kunat kanya na nang tinagmayat na makikita kanya na damor nga problema na damor nga marigrigata damor nga at debosyon damor nga umununag di involvement na isimbahan damor nga mapan at kararag ti kamalitay no dagduma ka no kumano adda tao nga nakapasakit kanya kayo nang baybay-an, nang liko, no dagduman ka, ipabasol kayo akas na aramid pa ni Apo Diyosan, di ba? Apay nga ako, mabaybay-an na, nagaduma sa ba? Kasi iso na ipapabasulan kayo. Dagiti duma ka ma-depress dan, ala, aging ganan nga, maupay dan, ad-adan na umadayo dagin ni Apo Diyos, balik ka. Iso nga dagiti panlubukan niya tayo makabsa, awat ti ay, adda aming problema tayo, adda aming pakarikutan tayo, adda aming sakit tayo. Ti universal lang na sakit nga, papada tayo sakit tinakon. Hindi ka mo na niya sakit tinakon mo. Kinugat dumahan tayo maawatan, nga makitkitaan tayo pagkakin ni San Lorenzo, di ginasakit kanya na nagbalin na bendisyon kamuudyanan na. Iso nga dahil nga kung kunan nga pakariribo ka, baka adam dakdakol na isang sagana na parating ka. Haang ka na umibba, kumpot ka laptakin ko na. Nakarkaro mo na ni San Lorenzo, di adyayan, patayon dan, insaw-saw dan. Ganyan ti kuranan. Agbiag ka, no, lipatan, taliko na Kristiyano, kunan na haan, inted na nata. Kasla ko marami ibanghelyo tayo, kasla di gay bukol. Di pamati, pang nakamartir ni San Lorenzo, isumat kay nakaamamuan dati pamati ti Pilipino. May sa iso na nagisakripisyo ti pamati na nakita na ti kinaunad mo ti pamati tayo na Pilipino iso di may sa bukol na agred at bunga iti kada tamat akan niya tayo. Sino ti makaammo ko ma? Dito sa sakripisyo nga kinisa at tarara, dito sakripisyo nga agsingsingpet, ammo maya. Dito bunga na ka, dito pamilya ka, at danto matagpadi, danto madre, baka agubis punto. Wala na sa sakripisyo yung tatak tibungan ng to kadagiti anak kin sumarsaron kapututan ka naununad to dakdakil pa pamati hantay nga ano pa. Iso nga hantay nga sayangan ala kakabsa San Lorenzo pagtuladan. Uray mo narikot, uray ado ti pakarikutan, uray ado ti pakarigatan. Hantay nga ammo baka dakdakil to ti sumaron nga bendisyon dakdakil to. Nadaduma yung arap ko na masapol amaraglag ti bukol. Nadaduma ka masapol na marabsot. Amo yung isang marabsot. Mapunting tayo, hindi po unti kayo. Tapno agting na. Nasakit ka punting nga, maisina ka. Nadaduma kay katinabay ay ayaton tapno laang agbo ka tidakdakkel tanong matinag. No mapunting, marabsot. Maimula, dakdakkel tibunga na. So nadaduma, uray na yung pagayayat mo. Uray jay napatagkin ka. Nadaduma oray pamilya nga kasla isulaon tilubong mo nadaduma alaon na pa tapno laon adda bumbunga na adda agbunga iti tapno na bumbunga ti outcome na kadita ang buti plano ni Apo Diyos kakabsat dawatan tayo pa nang ibabaw ni San Lorenzo maadaan tayo ko ang butikas di ka ulit na pamati kadagiti tuok, kadagiti pakarigatan, kadagiti panlubok iti biyad, uray hantay kaya mabasa data, maawatan tayo ko kuma, dadakdak pala plano na. Laglagi po tayo kakabsat. Damor, kunana rin jay, damor na panlubok, where sin abounds, grace abounds all the more, kunana rin jay. No, uray ko na tayo magbasol tayo, dakdak na tatigrasya na. Uray ko na tayo nakapsot tayo, ano problema tayo? Ti Apo Diyos, bayahan na tayo at baybayan. Haan na tayo pulos na mabaling na liwayan. Ito tayo nga rin amin tayo ginkuha na. Sapay ko makamaataan tayo na pinawag ang pamatik at bunga tayo ang pamatik.
Kumararag tayo kakapsat at mula tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pati dayawan ken pakaigloriyan tinaganang ken kasamet mapagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga inayakan. Apo irit na mi ken kadagiti daton mi iti panagdaydayaw mi kada San Lorenzo ken dagiti kakadwana. Baba dagiti karkararag na palagdaan kat ti pamati mi ken ti panakikaisami ken kadagiti padami at tao gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti apo at Dios tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo. Agiyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Dios. Tani San Lorenzo anagasa na martir mo ken dagiti katagwana. Babaen ti panangibukbok da iti darada impakita dati pamati da ken ka ket tinulad da ni Kristo. Kastapay nga impamatmat da dagiti nakakaskas daaw nga aramid mo. Kapag balinem analagda dagiti narasi ken nabilag dagiti nalapit. Tapno agpaniknek da nga agpaiken kagapo ken Kristo nga apo mi. Anan sata makidangay kami kadagiti angheles ti langit. Ket ditoy daga daydayawen mi kadayag mo. Ket kunami adi agsardaya. Pudno unay apo abiit ka akinasanto ket sikati gugwayan ti amon akinasanto. Dawaten mi ngarot ti paayo mo ta espiritu amang pasanto kadagitoy adaton ket napagbalinan ket ti paayo mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesus Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo at mangan kay amin iti daytoy kada iti tibagik iso mayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamat akalpasan day di panangrayida nangalay titalis nagyaman manengken ka. Sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kataminong kay amin iti day ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at ulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbaso aramidan nyo daytoy apangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti panakaisalatan. Agyaman kam ken ka tayo paay mo maikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo pagkay-kaysa Santo. Laglagi pamkadapo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan ket parayrayon dayat na anadyosan. Laglagi pamati Francisco a Santo Papa mi ni Marulong nga arosobispo mi
dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar dan ti sidong takaasim. Awatan kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken sa iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidang kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranot kanto ken ingdasat na Berhen Maria na inati Dios ninagasat na Jose na esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakaputno ang nagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kang tukad met kadakwada. Amang itantan o ken mangidaydayo ken kada po ken Jesucristo na anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken ibisidong ni Kristo, ititimpuyo ti Espiritu Santo, irot noy migan ka manakabalin na Ama, ti amin adayo ken Gloria, iti agnanayon na awan ti ingdana. Intay umararaw iti Ama, katwalbon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi ngaddat sa dilangit, madaydayo kumatinatin mo. Dumteng kumati pagarian, matungkal kumati natin mo, ito'y dalakas sa dilangit. Itden kalatang galaw ito'y, kanan mi ti patinayon na itaw. Pakawanan mi ti basol, mi akas na pamakawan mi. Ti basol, na tinakabasol kalakami. Di na tamit baybayan mo, manugot ti suriso. Dawatin mi kan kaapo tay salatan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdan kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaen nga ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa kanang namaen mi ken iti ay ni Jesucristo anani salatan kada kami. Sa Kristo kinunan kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya nagdapukan niya tited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingan no di kat ti pamati ti iglesia ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagtayo biat ken agari iti agnanayon nga awan ti ingana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumakadda kada kayo. Iti napakumbaba, tinapnang ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal na isa kada tayo. Kapya kada tayo. Kapya. At to'y ni Apo Jesus de Cordero ti Diyos sa mangikat ka dagiti basbasol ti lobo. Nagaasat tayo anak yaban iti daytoy padayan. Apo di tayo.
Ti panakirando duiti dahil a misteryo, dahil a sakripisyo. Babaan dagiti karkararag da San Lorenzo ken dagiti Kaduana. Ipaay mo kadi, ta maikarikam to mairagpat to iti gloria nga insaganam a maipaay kadagami. Gapo ken Apo may Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpo ti Espiritu Santo. Dios nagnanayon nga awan ti hingganan. Ito no Sabado Apo, umay dagitay dito'y bikariyato tayo, da tayo ti Agos, dito'y dana agdagado, sa katipikal man namin tata, kanasaya at no dagitay mga dagbaklat sa may ito no Domingo, pastoral visit tayo, dagitay at atom na tinggi mo, ti Paris Finance ken Paris Pastoral Council, at datay to kumaamin na magisango kin ni mong senior sa amin, sa iso ti mga bisita kada kayo. Ti Apo at kumang kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Amang ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasan din na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nimba arabi tayo.